Kadam Damalitum. Finally, after 4 years, puthot FIFA World Cup cheng tupo. Arte Cristiano! Pinang anatum non-pens tame excited pic atum do piglo. Facebook, Instagram, apen WhatsApp long hi-hats tame ani vang si ke tweets ke post atum do. I support Argentina, I support Portugal, I support Germany, I support France, Spain, lapusong. Pinang anatum jerpo me pic ang bongs tame FIFA World Cup hut ke jelas debates lapusong do pic. Latum si haji ku lam kacipangjar lapusong do pic. Lapen pinang anatum ke jersey aset che nam si ani vang si ke post lapusong atum do. Non kaching choy dong stame kalang lo jersey lo Portugal jersey because I'm a fan of Cristiano Ronaldo and Portugal. Lapen pinang anatum ke flag nam si garilong cetar pondong lapusong atum do pic. Laan lo labang si football mati FIFA World Cup han aning ke dok ratatum. Tangte ini labang soram stampon sina. Ne football ke lang lake 2013-14 aningkan ahut pen lo haso ahut pen sistame neke Ronaldo fan lapen ke haso akai ahut pen sistame ne pinaan a players tum amen ke chini lapen ke laso club si alang ki kapathu lapen laso position si pathu pusami chini dun lasi football ka chini chot kali bonta arlo ka chini tum like debates, controversies, rivalries, statistics, tactics, history lapusong ka chini atum anke non aning karong opon ang gilitulo. First World Cup winner lake Uruguay tum hanlo. Haso hut 1930 lake Argentina lapen Uruguay si final pathupon no lapen Uruguay tum si haipon no. Lapen kedam tang World Cup ang ke Argentina si haipon no. France lapen Argentina ang pong chipolo Argentina haipon no. Lapen ke non puthot pining 2026 kumatong haipon sinin nila. Pining World Cup bang kipa prek pon thepik kangjang kedam tangan ningkan alom ke 32 countries si pathu lapen ke one country atum si kibi pon 2010 aningkan South Africa tum dipon lo lapen hasu Spain tum si hai pon lo 2014 aningkan Brazil along dipon lo lapen ke Germany atum si hasu hai pon lo lapen 2018 Russia along dipon lo lapen ke France atum si final hai pon lo lapen ke puthot 2022 Qatar along bipon lo Argentina tum si hai pon lo lasi kedam tang World Cup anke isi country si bipon chuchot lapen ke 32 countries si pathu pon bonta pining 2026 lake 32 country adim 48 country ans tum si pathu pon laso a country ki pabat penajo mate a team ki pabat penajo 3 nation na tum si tining ke bipon lo United States, Canada, lapan ke Mexico. World Cup pinangan tum hangke dream success atum dulu kehai tum dulu piglo. Bonta pinangan tum hangke waiting lang mate kehai hintet kang hong atum dulu pigna. World Cup kehai ki ong nai lake Brazil tum halo 5 times champion. Lapan ke Germany 4 times, lapan ke Italy 4 times, lapan ke Argentina 3 times. Lapan ke langsung si kapal dulu piglang France 2 times, Spain 1 time, Uruguay 2 times, lapusan dulu piglang. Lapan ke players ang bong kehai ki ong lake pilihan lo. 3 times lo alang World Cup ke hai. Pilthe along clubs ang bong debates nai lake Real Madrid lapen ke Barcelona tum phan hanlo. Lapen ke players ang bong ke Messi lapen ke Ronaldo ang bong lo. Most controversy lapen ke debates nai ke. Argentina lake football ki klang hut pastame kultimo lo ke hai pon do tang lo. Messi ave a copen tame 2 times world champion mate FIFA World Cup ke hai pon tang lo. Bonta Portugal lake Ronaldo ave a co prank ke jatta avela. Bonta Ronaldo lapan ke Messi labahni ang bombs tame methang a country pan trophy mate major trophy ke wan pon dolo Messi ke wan pon nake 2 copa 1 finalissima 1 FIFA World Cup lapan ke Ronaldo 3 major trophy an ke wan pon dolo 1 Euro 2 Nation League bonta FIFA World Cup laban ke avela Portugal a history long ke jatta ve pin pensi Ronaldo 3 major trophy an wan pon dolo Portugal lake small country bonta non ke alang tung seme intang kring football team na cuman lo ne kaning jinan jike dopik lang seme pading delo lasi pining 2026 FIFA World Cup ne ke support don ke Portugal pan hello pate Ronaldo pan hello lapen pining mang ke highway ji lapen ke highway popusi nening thedo I dream of seeing Ronaldo leave the World Cup trophy and I really hope this time it will come true.